Baho. Na! Pangit ni madam. Madam, si Argus. Humingi kasi madam ang baho. Milibag ka, madam. Kita na yung laway? Kasi nakalabas na yung laway eh. Smile, madam. Parang Tingin po dito. mga Nakita yung bag mo nga. Hindi ka. Wait lang. Ito. Ayusin mo. Ano yun? Ganon, no? Ganon. Ayusin mo po, ma, para hindi ko kayo sapakin, ma'am. Ano yan, lalaki? Ganon na ako. Ay, pretty. Ano Ganun yan, lang. ganyan mo ka? Pretty like Lakeisha, di ba? Di ba si Lakeisha pag nag-smile siya, gano'n lang. Okay, dito po kayo sit, ma'am. Ayos kayo ng sit, ma'am. Kasi kita yung ma'am. Ganyan, ma'am. Yan. Ah, ganyan, ma'am. Ganyan, close. Lang. Napa. Eat lang. Okay, ma'am. One. Okay, ma'am. Smile. Hindi ganyan. Papa. One, two, three. Nahulog naman One, po. two, three. Smile. Ganun. Mayos. Hindi ganyan. Nakabuka ka na naman. Yan. Okay. Naman ang Julas po. One, two, three. Ma'am. Smile, ma'am. Stand up na lang kasi. Nakita yung bag mo nga. Hindi ka. Game. Nakahuhulog po. Hindi siya yung baby. Ay, masisira yung buhok. Hindi naman yung na lang. ID. Ah, dito na lang. Ganyan na lang. And ayaw ka muna lang. Sakit. Sorry. Ganyan na lang. Ah. Hindi ganyan. Huwag mo yakapin. Ganyan lang yung kamay po. Tapos ganyan po. Yan. Okay, ma'am. Wait lang. Ganun. Wait ka. Ganun lang na. Jojo! Hindi ganyan. Smile lang. Nagmamahaling na siya yan, ganyan. Oh, buka ka Okay, rin naman. one, Wait two, lang. go. Ayos yan. Wait lang. Nahulog na tuloy yung cellphone. Okay. Mga Mga One. Ma'am, tingin po dito. Bagbanat. Smile. Ganda pa. Yan. Eh. Tibok-tibok. Oh, paano ko tawanin? Okay, isa pa. Yan, ganyan. Very good po. Okay po. Isa Bali pa rin po. leeg. Gulo na ng buhok mo. Smile, madam. Parang namang ano yung ngiti mo eh. Ay, sumigit Dito lang, ate, madam. Parang tanga si Nilalamig. madam. Di kasi ako makasmaya dahil nalamawak dito. Oh. Yan, ganyan lang. Oh, don't move, madam. Huwag ganyan yan, ganyan yan. Kailan mo sa atin, Dia? Ayan, very good. Okay. Smile po, Yan lang. madam. Don't move. Di kasi ako makaano. Yan. Tapos ganyan, madam. Tapos, madam, ganyan lang, madam. And then, smile here. Ay, hindi ganyan. Yan, ganyan, madam. Yan. Okay, 1, 2, 3. Smile! Smile, ganyan. Parang, madam. Hindi ako Madam Laya. Ay, laya pala. Game na laya. Maayusin mo natin. Okay, 1, 2, 3. Ba't gano'n kasi madam? Ganun lang, oh. Yan, stand up. Yan. Ay, dyan, ganyan, madam. And then smile, madam. Ganyan. Okay, 1, 2, 3, madam.
Hindi nga kasi ako makasmile. Okay, dito naman, madam. Kita na yung laway? Kasi nakalabas yung laway eh. Smile. Uy, 1, 2, 3. Okay, madam, galit ka, madam? Hindi. Okay, madam, pakibilisan, madam. Kasi yung oras natin, madam, babayaran mo to, madam, eh. Ano babayaran? Okay, madam, smile. Ay, Not like that, ma. Naglumabas yung Madam, pagkaano. ganun. Yan, madam. Ayun, Eh, baka Laya Sarina. Yung mata mo, madam, huwag mong iipit yung mata. Yan, ganyan, madam. 1, 2, 3, madam, smile. 1, 2, 3, smile. Wow, perfect, madam. Sana all maputi ang kilikili, madam. Mami, hi. Hi! Okay, madam. Hi. Hi, mami siya naman daw. Ay, mami, hi. Okay, madam, ganito naman. Hindi, sa kabilang kamay, madam. Yan. Yun, Okay, baba mo. Huwag ganyan, madam. Pirat na yun. Yan, ganyan lang. Okay, grabe naman yun, madam. Ang ganda mo naman, madam. Isa pa, madam. 1, 2, 3. Okay, madam. Ganyan po yung pag-smile, madam. Baho. Na! Sorry, joke lang. Smile, madam. Looking good. Yung kagaya kaya Tidia, yung dress, iiyak siya agad. I'm not crying here, mommy. Very good. Si Ate Dia crying, ayaw naman dress. Ikaw rin naman ng baby ka. Ay, ay, sinisigawan mo si daddy. Daddy. Smile. Okay. Pakita naman po nung magandang smile, madam. Turn your back. Madam, natanggal na, madam. Okay, madam. Look, oops, sorry, madam. Makain si madam. Hindi ganyan. Look at it, di ba? Parang pretty lang. Simple smile lang. Elite lang na smile. Angas mo na. Ay, nakadila si madam. Madam, ganyan. Dinidilan ko kasi yung lipstick eh. Okay lang yun. Madam. Milibag ka, madam. Sabi. Huwag Huwag ka naman yan, madam, kasi hindi na siya nakikita. Okay, smile. Umitibok yung uso ni madam. Smile, madam. Smile. Yan, madam. Very good, madam. Ganun ulit. Mami, naririnig mo yung dito? Oo. Okay, yan. Rin, ayun na naman. Oo, isa pa. Smile. Huwag mo masyadong idanin. Ganito lang ate, ganito. Dikit mo lang. Kasi wag ganun, oh. Yan lang. Oh, dikit lang. Natulog ka na, madam? Okay, 1, Kasi 2. lalayo eh. Okay. Pangit ni madam? Nagulat si madam. Nagulat si madam. Eh, pagkano? Game. Nagulat si 1. Yaman na yan, madam. Madam? May dimple si madam, dalawa. Sabi maganda dito. Ganito naman, madam. Focus natin kay Ayun, ganda ni madam. Yan, ganyan. Parang nagtatago na pusa. Ayan, ayan. Ay, ay. Yan, ganyan. Yan. Kumot ni madam. Daddy, 1, 2, 3, smile. Humingi si madam ang baho. Ine, ulit eh. 1, 2, 3. Madam, si Argus. Parang pala si madam. Daddy. Eh, pa naman to. Visit na rin ako sa'yo. Huwag na mag-video. Pangit ni madam.
Nagulat si madam.